Ngaksi wénten anak werda. Pangkah pisan. Nyak ngoyong, Kak. Déwa Ratu ring kawéntenan di tatkala ngadéné. Raris makasami panjak tur mani sané wénten irika jeg bengong nyak wénten nak lingsir pangkah pisan mabuat rauh mriki ka payadan. Panjak geger duka brangti. Sarauh anak lingsir sané pangkah puniki, panjak sareng sami sané wénten ring payadan. Ih, tan ja kadi-kadi pedih dukané malauran antuk jengah. Jero bandésa ngucap. Sampun wusan panjak masuyak tur mani nganupin rauh dané jero bandésa raris matur anggané ring anak lingsir. Gagendong gedénan kena Pangrasa yuakti pitakén dané jero bandésa, gegendong né teka mai. Pangras muni atur titiang, napi mawinan rauh dané mriki sakadi anak buduh? Ngulah laku mesuang munyi. Yaning kakéné buat pangrauh jeroné, nénten ja pasangkan jero mesuang munyi kangin kauh, boya ja bios sakadi anak lengeh, anak punyah, angan jeroné. Nganis tiang pisan. Gustin Kai. Né linuing. Yaning kakéto buat panikan jeroné titiang ten ja trima, ten ja mundur kawéntenan titiang, nganistayang, nganistayang kawéntenan Gustin titiang sané sampun madep ratu ring jagat Bali. Jero bandésa raris nitahang krama. Sampun jero bandésané mangah paribukta raris. Dané wantah mangkin sarpa panjak sami mangda prasida rauh ka Gianyar riantukan wénten buta sing. Krama kénkén. Maka sami. Raris dané nedunang jero panjak sami, panjak ajak makejang. Yén suba kakéné kawéntenan ring payadnyan, mai jeneng ajak makejang, buktiang apa ané datang pateh kadadosan ini. Jalan jani kedeng Yén jani né sing mabuat pesan di payadnyan, jani siap ida dané ajak makejang jeg kedeng paid gegéno makejawa. Gagendong tua tenenang. Sayuwakti puniki nénten pisan ring palaksana tur maning pajalané, tuné ranuyang lan jani panjak ajak makejang, parikosa jeg pait titik ajak majabuang. Gadiang iya. Uli dini. Panjak maka sareng sami nénten wénten mamuatan pacang kangen ring anggan anak déwa gendong punika raris nedeng maid tur maning wénten ngenget nanjung anak ring punika. Panjak serangkang manundung. Brahmana keling. Sampun kawéntenan ring tawang tanjakin, raris wénten sané mliten kamun, mliten liman baju, ngaé nitik nundung Sang Brahmana keling.